Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, hari ini kita nak culture shock lagi. Jadi kalau korang nak tahu kita nak culture shock apa untuk hari ini, stay tune terus di video saya and no skip for my video. Okey guys, culture shock kita yang pertama adalah orang Indonesia. Kalau yang perempuan dia lah ya. Kalau yang duduk di belakang tu, yang ada satu yang pemandu dan penumpang dia lah ya. Kalau penumpang dia suka duduk perempuan. Duduk perempuan maksudnya dia suka duduk macam, kalau dia suka menghadap sebelah kiri, kaki dia pun sebelah kiri, kanan atau kaki di sebelah kanan, mereka suka duduk macam tu. Tapi kalau kita di Malaysia memang jarang kita tengok. Kebanyakan kita duduk semuanya duduk lelaki lah kan. Tapi kalau orang Indonesia mereka suka duduk perempuan kalau yang penumpang dia. Saya dah pernah jugalah bawa orang macam tu kan. Saya bawa orang kawan, dia duduk penumpang, dia duduk perempuan macam tu kan. Memang macam berat sebelah lah rasa dia, memang saya tak pandai. Jadi kalau mereka tu dah biasa, itu kalau kita tengok di Indonesia kan, mereka selalu bawa penumpang dengan duduk perempuan macam tu. Kalau di Malaysia memang kita jarang tengok. Itu adalah culture shock menurut saya ya. Okey guys, culture shock kita yang kedua iaitu tumpeng. Tumpeng itu adalah tumpeng untuk orang hari jadi. Okey, kalau orang Indonesia mereka suka membuat tumpeng saat hari jadi, birthday, ulang tahun ya. Kalau kita di Malaysia biasa kita macam kita buat nasi sikit-sikit ataupun lauk-lauk macam tu kan, and then kita ada pakai kuih, kek, birthday macam tu kan. Tapi kalau orang Indonesia mereka tak jauh dari yang namanya tumpeng. Okey, kata saya apa itu tumpeng? Okey, macam tumpeng tu macam ni. Kata saya menarik ya, memang rupa nampaknya cantik, perfect, lengkap, semuanya ada. Dia ada mie, dia ada pentolan, dia ada ayam, nasi macam tu ya. Dia dihias macam ni, dia nampaknya memang cantik sangat. Jadi saya suka lihat dia. Itulah orang Indonesia yang menariknya. Mereka suka membuat tumpeng dan tak jauh dari tumpeng kalau ada acara macam tu ya. Itu kata saya memang menarik lah menurut saya. Culture shock kita yang ketiga iaitu dengan keramahan orang Indonesia saat kita berada di Indonesia. Okey, tetamu dianggap raja ya. Kalau di Indonesia itu adalah sangat menarik menurut saya. Satu penghormatan yang terbaik sekali, yang baik sekali menurut saya ya. Jadi kita pun tak segan-segan nak main ke sana, tak segan-segan lagi untuk pergi untuk kedua, tiga kalinya. Itu adalah sangat menarik sekali kerana keramahan orang Indonesia menganggap tamu adalah raja. Itu adalah sangat peribahasa yang terbaik sekali menurut saya ya. Kerana mereka memang cukup ramah kalau ada tamu apa semua. Itu kata saya memang sangat dihormati dan menarik menurut saya ya, dengan keramahan mereka ada. Okey, culture shock kita yang keempat iaitu menjual emas di Indonesia harus ada surat lengkap. Okey, kalau di Malaysia kita nak jual emas macam tu kan, kita tinggal bawa emas yang nak kita jual tu, bawa ke kedai dia, and then kita jual, tinggal timbang harga berapa, selesai, settle. Tapi kalau di Indonesia, kalau kita nak menjual emas di Indonesia, kita harus bawa emas dia and then surat dia. Jadi surat tu harus ada. Jadi kalau nak jual emas di Indonesia harus ada surat dia, baru kita boleh jual emas di Indonesia. Okey, culture shock kita yang kelima dan yang terakhir untuk hari ini iaitu membeli handphone di Malaysia and then bawa ke Indonesia, bawa balik lah macam tu kan. Harus kena denda, bayar macam bayar pajak macam tu kan. Jadi kalau dia orang bawa sahaja handphone tu terus ke Indonesia, kemungkinan nanti handphone tu tidak akan dapat digunakan dan tak aktif dia punya data atau apa-apalah. Jadi tak dapat ya. Jadi dia orang harus aktifkan pajak dia, bayar pajak dia, baru dapat dia orang pakai dekat Indonesia. Kalau dia orang bawa sahaja terus pakai tu, itu memang biasanya memang tak dapat. Jadi mereka harus aktifkan dan bayar pajak dia dulu. Apa yang patut tu dia orang harus settlekan, baru dia orang boleh pakai lagi handphone tu kalau berada di Indonesia ya. Jadi agak susah sikit lah ya kalau membawa handphone dari Malaysia bawa ke Indonesia. Tapi kalau menurut saya peribadi, kata saya lebih baik beli langsung di Indonesia sahaja daripada kita bawa handphone banyak-banyak dari Malaysia. Kerana menurut saya handphone di Indonesia tu lebih murah dan kualitas dia pun tak kalah baik juga. Harga dia pun terjangkau kata saya lah. Memang okey lah daripada yang di Malaysia ni biasa harga 700, 800. Dah dapat berapa ya kalau di sana macam 1 juta, 2 juta macam tu kan. Tapi kalau di Indonesia tu handphone dia dengan kualitas yang bagus pun dah dapat dengan harga 1 juta. Jadi daripada lelah-lelah nak urus pajak dia apa semua, bagus beli terus saja di Indonesia kalau menurut saya peribadi lah ya.
Oke guys, itu adalah 5 kultur shock kita untuk hari ini. Jangan lupa korang kalau ada nak kritik dan saran, korang boleh tinggalkan di kolom komentar saya. And jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya kerana semua itu adalah free. And thank you for watching my video. And assalamualaikum semua. Bye bye.